Yay. Spotting a Scotsman clad in kilt left the bar one evening fair. Und damit herzlich willkommen bei einer weiteren Runde Soul Calibur 6. Und Husten. Ja. Mit ein bisschen Neuigkeiten rauskommt, jedes Mal. Ja, voll. Ja. Tolles Intro. Du musst beim Husten versuchen, nichts Schuld zu machen. Nö, vielleicht sollte ich einfach ein bisschen mehr trinken, Mann. Ja. Ah. So. Atem. So, gut, dann können wir da mal machen. Diesen da. Gut. Mich ready. Nein. 10 Sekunden her. Ah, ja. Ich bin gerade fertig. Ja. So, ready. Yeah. Welcome to the stage of history retold. Ja, sorry. Ja, dann machen wir gerade ein bisschen so. Erst mal hin. Huang. Und zufällig. Ja Mann, mein Pendragonter. In Anlehnung an Uther Pendragon. Der Pendragonter. Ja, wenn ich den Geralt bekomme. Ja, aber... Bam. Shit, Alter, bin ich einfach über Schwert gejumpt, Mann. Ah, so ein Dreck. Yeah. Oh, das hat schon geil ausgesehen, ja. Ah, das war ja gerade vorher gewesen, ja. Battle 2. Fight. Was war das denn? I don't know. Aber ich hab das schon nachgemacht, weil ich vorher die ganze Zeit schon mit ihm gespielt habe. Wow, zieht er auf den Kopf. Ja. Nee. Hasiloch. Gemein. Stand. Fight to your last breath. Ja. Battle 3. Ah, meine Rüstung, schau nicht hin! Was bist denn du für eine? Nicht nett! Ah. Hui! Bam! Yeehaw! Alter, geil abgewehrt hast. Geil, Mann. Ah, Ficke. Scheiße. Du hast dich nicht bewährt, Pendragon, du wirst gelöscht. The battle is over. Nein, noch nicht. Joker hat immer noch Hose. Die Rüstung war teuer, Hurensohn, scheiß Pendragonter. Aber dann bis zur Hose weg. Ei, ei. Ja, der Geralt fightet gut. Ja, es Welcome to the geht. Stage of Ich history finde nicht. retold. Aber jedem sein Geschmack, Alter. So, dann der Erwin. Taki. I can take you. Ja, jo. A merchant ship replete with riches attracts more chaos than customers. I can't run away. At least your stance looks good. Taki. Ja, ich auch. Roll one. Fight! Der ist doch nicht im Ernst. Der macht nichts, was ich anklicke. Ja, jetzt. Hat ja, jetzt bewegt er sich mal ein bisschen. Ah, ja. Ja, aber das war doch grad perfekt da. Huh! Mann. Victory will not come easily. It must be seized. Ein cooler Ninja-Fight. Ja, Mann. Ja, du bist ja der gleiche wie ich eigentlich, wenn ich merke. Ja, voll, voll. Ah, Scheiße, pack sie doch nicht. Ich wollte, dass du zuschlägst. Was habe ich jetzt gemacht? Nein! Ich hab verkackt, Mann. Come on, ich hab's geil wollen finishen, Alter. What are you doing? Mit meinen Finger, die machen einfach hin und her. Wie wieso Leave me no choice. Ich bin gerade nicht mehr richtig konzentriert. Not a scratch. Oh je. Bam! Coole Verlogene, Mann. Jetzt wird geslashed. Stay down. Ah, fick dich. Ah. Brute force. Nein, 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 nein. Ja, ja, yes! Mann. Puh, Erwin, du hast dich bewährt, du darfst bleiben. Salut zusammen, ich bin der Erwin. Freut mich. Aki darf sich verpissen. Zurück zu Raum. Kannst du ihn kopieren und mir rüberschicken? So. Der Erwin! I don't think so, bre. Okay, dann muss ich meinen eigenen Erwin kreieren. Ja, Mann, mach dir deinen eigenen Erwin, Bro. Ja, das kann ich sagen. Dann heisst der Erwin gegen Erwin. Mal schauen, welcher Erwin der Erwin ist. Ich schwör, Mann. Welcher ist der real Erwin, Alter? Dann nehmen wir mal Hesta. Soul of Xianghua. I can take ya. What's denn das für ein Body? This is the girl I made. Margaret heißt sie. Maybe habe ich vergessen, den Namen einstellen. Ja, Margheriti wäre super. Ja, meine Urgroßmutter hat Marguerite geheißen. The memories of ancient battles slumber eternally unknown. Dann Gretel. Let's see which way the wind's blowing. Don't underestimate me. Nein, nichts, was mich an meine Urgroßmutter erinnert. Fight! Namen muss ich schon noch ändern. Yield. Au. Hey, Gotcha. You're gonna here's. what the? Au. Aber nice, Alter. Catfight, Mann. Ja, aber. Hey, das war doch. Ah! Ah, Scheiße. Ah, du Arschloch. Gerade noch rein. Was ein Arschloch, Mann. Wie er sich noch gerettet hat, weiß so besser. Aber Thank you. Ah, ficken. Battle two. Fight! Stopp, du machst meine Klamotten noch kaputt. Digga, mach mal etwas, du dämliche Fotze! Oder? Aha. Okay. Did you like it? Ja, doch, eigentlich, ja, ich mag's ziemlich sogar. Aber. Nicht. Ficke! Ach, come on! Victory will not. Battle three. Fight! Nein! Fuck, aber ich war doch unten. Aber mein Schwert kommt von unten. Halt die, mach doch nicht immer den Scheiß, Mann. Nein! Puh. Au, meine Hand. Victory will not come easily. It must be seized. Battle four. Am Rumschreien, das Zeug, Mann. Dedicate this to the wind. Nein! Du gemeine. Ja, ich weiß. Huh! Böse Katze, böse Katze. Sí, Senor. Did you like it? Übel böse. Ey, aber. Ah! No! Finalrunde. Ja, Mann. Final of Finals. It must be seized. Final battle. Küh, Brudi. Die Klamotten sind immer noch an. Hä? Ja, jein. Ein bisschen hast du mir schon kaputt gemacht. Ja, aber. Na. Nein, nein. Aber was? Ha, und ich habe deine Klamotten geschlissen. Boom! Asche. Play Und noch mein Finger. Bask Da ist sogar noch mein Ulti gerade aufgehört da. Gerade Ah, da. Geil. Glück gehabt, Mann. Ja, die sind nur ein bisschen zerrissener als am Anfang, oder irre ich mich da? Ja, ein bisschen. Nein, ich glaube, beim Oberteil hast du schon mein Jäckli oder so, so viel ich weiß, hast du kaputt gemacht. Welcome to the stage of history retold. Gut, dann mal die nächste Fotze. Hä? Soul of I can Siegfried. Take ya. Yeah. She looks nice. Punishment time. Oh. Punishment time. Ah, darf ich wählen? Gut. Ja, voll. Ja, dann nehmen wir gerade die RND Flammen. Für ein Punisher Time. Flut von der verdammten dieser. So, schnell einen Schluck trinken. Gönn dir, trinki, trink, When trink. souls collide, chaos. Your punishment will be quite severe. Don't underestimate me. Hab ein grosses Schwert. Fight! Ich würde sagen, grösser machen, aber ich weiss gerade nicht wie. Müssen wir. Ah! Hua! Victory will not come easily. That's the full power of Siegfried, bro. Battle two. Fight! It is Siggy's soul, but in a sweet little manga girly. Ja, nein, so blöd bin ich nicht, Bro. Ja, passe schon ein bisschen auf, dass ich da nicht in der Range von deiner huere Magie bin, Mann. Dass mir Scheißen wehtun. Da mit dem da komme ich ja irgendwie noch so ein bisschen klar, aber mit der Magie ist dann ganz gewesen halt. Da habe ich noch eine Chance. Magie, mm. Ja, die weiss ich noch nicht ganz, wie ich die einsetze. Ja, das kommt noch, das kommt noch. Three. Fight! Huria! Ah, siehst du, jetzt bin ich genau reingelaufen. Mit dem kleinen Mini-Angriff hast du mich schon hart abgezogen. Weißt du, ich habe wenigstens eine Ausrede. Ich habe ein fett grosses Schwert, das tut schon weh, wenn ich es nur schon auf dich fallen lasse. Ja, aber Stand. Aber die hure Magie-Fotze. Battle four. Fight! Not very cool, not very cool, bre. Turia, Huria! What the heck, Arsch. Bye bye! Did you like it? Ja, Moment. Ja, Moment. Aha. Ja, sorry. Arsch. Ja. Claim victory and bask in the glory. You really think you stood a chance? Wir haben gerade Revanche. Gerade Revanche, alles klar. Schibberle-ba-bi-ba-di-ba-da-ba-ba-ba-bi-ba-do. Oha, bekommentiert, Kommentar von Kommentieren, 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 When Kommentare, souls Kommentieren. Collide, chaos YouTube. Erupts. Your punishment will be quite severe. Meine Kanal. Don't Dieser underestimate hier. Mike, was geht, was geht? Battle one. Wie geht's so? Ja, chillig, chillig. Dir? Ja, okay. You ready? Ready? Okay. Na, Alter! Da bist dich einfach weg. Dreck. Ach komm. What the fuck was that? Ich habe irgendwie gerade so einen Nightmare-Move gemacht, aber eigentlich bin ich noch der Siggi da als Seele und nicht der Nightmare. Also noch nicht. Stand. Fight to your last breath. Hat Geschmerzen getut, diese. Fight! Ja. Nein, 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 geh nicht weg. Nicht die Range, geh weg. Geh doch weg, geh weg, weg. Ah, Scheiße. Au, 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 au. Du Gefötz. Nein. Hua! Ready? Victory goes to the last Nice one one. Standing. Bye-bye. Bye bye. Battle three. Fight! Nein. Ah. Mach den anderen. Mach nicht den. Nein. Gefischt. How much is that fish? Yeah, it's a little bit. Just a little bit. Nein! Damn it! Yeah. Ouch. Chance for mercy. Wie schmeckt der Boden so? Stand. Fight to your last breath. Battle four. Denkt, die Schuhe da hinten dran, ist das so noch am meisten drin? Nein, hat er einfach abgeblockt. That was my move. Ah, Mann, ey. What the fuck, wieso lebst du noch? Nein, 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 nein. Wieso will ich kicken? Wieso will ich echt kicken? I don't know. Fight to your last breath. Final battle. Ah, Geh weg. Geh weg. Don't like it. Fuck, wie hab ich den jetzt gerade nicht gemacht? Yes! Verrückt. Bye-bye. Bye bye. Did you like it? Nein! Au! Au! Ah, ist ja noch klar, klar. Warte mal. Trotzdem tut weh, diese. Nee. Was, das war der andere? Ups. Ja, aber ich habe mich auch gerade vertippt, wie du siehst. Ah, scheiße. Nein! Ja, was? Ja, was, du Wichser! Gerade zweimal hintereinander. Und dann heisst es, ich bin der Arsch von wegen da die ganze Zeit das Gleiche. Ja, ich kann nicht wollen, das nochmal machen. Das ist der Scheiß. So, but don't blame me again, hä? Ja, ich rede jetzt nicht mal die ganze Zeit nur 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4. So Moves kann ich sonst auch. Ja gut, das mache ich aber auch nicht. Da habe ich Videobeweis, dass ich das nicht mache, auch wenn es dir so vorkommt. Ja, vorher hat es eben so vorgekommen, darum irgendwie habe ich irgendwie, ja. So, next fight. Welcome to the stage of history retold. Ah, wer haben wir da als nächstes zur Auswahl? Den habe ich noch nicht genommen. Da. Oh, ich habe noch nicht mit ihm gefightet. Soul of Killik. Let's go. Was hast denn du für einen? I call him the Psycho. I think he's a little bit psycho. Der Killik. Okay. Okay. Ja, weißt du, das ist, wenn du dich selber machst, dann wählst du ja erstmal die Seele von dem aus und dann zeigt es dir oben dran den Namen von dem, was du als Grundbau genommen hast. Ja, auch wegen der Technik und so. The Genau, tragic genau. fall of the cherry blossom magnifies its beauty. Ja, immerhin zeigt es an, sonst hätte ich jetzt keinen Plan, bis ich die gesehen fight. Battle one. Fight! Mitsurugi. Ho, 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 ho. Oh, der Wonder. Nein, wieso? Eben. Habe ich versaut. Auch gut. Nein. Scheiße. Nein, nein, nein. Chido. Nein. What? Huh. That was my win. My win is amazing. Battle two. Fight! No. Don't like it. Au. Oh, zwei versaut, Alter. Zwei versaut. Geh, stich in die Stich, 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 Stich. Ja, cool. Fight to your last breath. Battle three. Fight! Geh weg. Ja. Schalke hat länger stehen. Aber nicht schnell. Ah, fuck, hätte nicht wieder perfekt gefickt werden. Victory will not come easily. It must be seized. Battle four. Fight! Fuck, schon 2-1. Ich muss nur aufpassen. Wie das jetzt, hat doch extra schön abgehört da. Ja, klar. Stechen, stechen, stechen. Bam. Hätte ich verrutscht, bevor du deine Drehung fertig hast. Nein! Geh weg! Yeah. Zurückgeschniffelt. Ah, ich hab gemeint, ich bin Ring out geflogen. Du mit deinen brennenden Ärmli, Alter, tut das nicht weh? So bravely. Mal nur ein bisschen, weißt Was sind nur Verbrennungen dritten Grades, alles gut. du. Langsam dran gewöhnt, oder? Jedes Mal. Ja, voll. Also wenn es dir zum ersten Mal die Ärmel verbrannt hat, dann spürst du nachher nicht mehr so viel. Yeah, Welcome to yo. the stage of Voll, history. die habe ich jetzt auch noch nicht probiert da. Wo ist die mit dem Stab? Alsida. Soul of Ivy. Ah, Scheiße, ich Vollidiot. All out now. Jetzt machst du mich wahrscheinlich fertig. I can't play with Ivy. I can't. I'm fucking bad, bro. Ja, voll. Habe ich süß gemacht, ja? Sieht ein bisschen harmlos aus, so wie eine kleine Little Sister. Voll. Voll, she's so cute. Blood, flesh and souls. Sobald sie aber in der Rüstung ist, dann ist sie dann so Chance. Fette Big Sister. Ja. Don't underestimate me. Die hat schon einen Arm an, auf jeden Fall. Battle one. Fight! Oh ja, warte. Fuck. Ach komm jetzt. Hey, immer daneben, Mann. Meine Fresse. Oh shit. Wie hast du den jetzt gemacht, ey? Fuck. R2. Ja, wieso? Hui. Stand. Ja, das ist ihr Special Move. Ich habe einfach sonst nichts gedrückt. Fight! Warte Nein, schnell, Mann. So. Gut, ready. What the fuck? Weißt du, du denkst, du drückst komplett unterschiedliche Sachen und dann macht sie einfach nochmal genau das Gleiche. Egal, was du gerade gedrückt hast. Hast du mir den jetzt müssen versauen? Ja. Das ist dringend lebensnotwendig für mich. Ich block doch perfekt ab, block jedes Mal und macht Du sie. siehst? Was läuft? Battle three. Fight! Au! Oder? Au! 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 Wirbeli Wirbel. No, don't kill me in the air, I don't like this. In welchem Modus fightest du die ganze Zeit? Ehrlich? Ich habe da nichts irgendwie gross eingestellt. Doch, du kannst die Waffe einstellen. Du hast einen Knopf zum Drücken, irgendwas. Ich hab gemeint, ich wäre schon lange tot. Und darum mache ich nichts. Also. Sorry, that's my fault. I was too bad. Claim victory and bask in the glory. Da hat er die Chance schon gehabt. It's not easy being beautiful. Yeah. My fault, me sorry. But she's so cute! Welcome to the stage of history retold. Ja, hallo. Dann nehmen wir mal noch. Ja, nehmen wir noch Soul einen. of Den Minimuff! Damn maggot! Das ist Green Muff in klein. Minimuff. Ja, schon wieder. Nein. Oh ja, voll. Das Duell haben wir doch schon mal gehabt. Ja gut, jetzt kannst du dich rächen. Nein, ist nicht der gleich. Das Nein, ist jetzt der Minimum. Minimuff. Ist der Sohn von Green Muff, weißt Ah, ist der Green Move gewesen letzte. du? Ja, voll. The memories of ancient battles slumber eternally unknown. I hunger for your soul. Fine, I'll fight. My Was daddy redet killed sie you. für Sprache? Er redet Englisch nur hure schnell und hoch. Okay. Siehst, Minimuff ist nicht so hart wie Green Muff. Er ist halt nur Minimuff. Ja was? Wieso mache ich den? Ah. Wieso wollte ich dich gerade jetzt packen? Dort? Last breath. So blöd. Es ist eine blöde Entscheidung gewesen. Geh weg, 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 geh weg. Ja. Eben, ich habe doch gerade abgeblockt, habe ich auch gemeint. Ja, hast du auch. Nein, das habe ich im Fall auch gerade gedrückt. Bam! Minimuff! Quiet now. Victory will not Ow. come easily. It Ow. must be seized. Au! Battle three. Fight. Au! Na, das war. Wieso hast du nicht weitergeschlitzt? Aber. Oh, das war knapp. Au! Ja. Geil. Hast du gerade mein... Alter, der hat meinen Angriff ausgenommen. Wieso? Hä? Check ich gerade auch nicht. Normal. Alter, es hat mir jetzt gerade einfach so aus dem Nichts meine beiden Dings abgezogen. Victory will not come easily. Meine beiden Special-Angriffe. Was hast du gerade gemacht? Nein, I don't know. Geh weg! Geh weg! Au! Shit. Au. Hey. Au. Na, wieso macht er nicht die Runde? Na, aber komm schon. Na, wieso Nein! macht er nicht? Nein! Victory goes Das war jetzt nur Glück. Ja. Scheiße, da, jetzt habe ich aber richtig Pech gehabt, gerade, Mann. Hätte seinen Angriff einfach so einen Zentimeter vor dir müssen beenden. Mann. Ah, Nö, doch, ja. ja was? Ach komm. Jetzt bin ich auch pissed. Ich muss nachher eine kurze Pause machen zum Smoken, Entschuldigung. Nö. What the? Als ob? Ja, ey. Ja, Digi, ich hab's abgewehrt und jetzt mache ich dich einfach mal schnell platt. Eben, du hast läuft. Also sorry, aber das ist gerade unlogisch. Es ist cool für mich so, aber es ist scheißen unlogisch. What the fuck? Habe ich dich jetzt dreimal besiegt? Ja, aber ich auch zweimal. Das war das Final. Ah, okay. Ah, gut, okay. Ja, keine Angst. Hab mich gut geschlagen. Ja, eben. Ich denke, hä? Ist die nicht nochmal in den Kampf gekommen? Oder? Egal. Ja, ich bin leicht verpeilt gerade. Oh nein, ich wollte ja kurz Bongpause machen. Aha, ja. Welcome to the stage of history. Ja gut, egal, machen wir da nochmal. Ja, machen wir eine schnelle Round. Ja, eh, voll. Soul of Aswell. Let's do this. I look cool. Ja, cooles Tattoo. Danke. Erinnert mich gerade irgendwie an Tiny Tina mit ihrer Rocket-Hose da. Ja, voll. Okay, also machen wir schnell beenden. Wenn du mich irgendwie im Griff hast, spam so hart auf mich ein, wie du noch kannst. Lass mich nicht mehr weg. Ja, probieren. Ja, safe, Digi, safe. Sobald du mich irgendwie im Griff hast, Alter, ich hau zu. Was denn das für ein Kampf-Dingsbums oder da mit Magie? Hast du versucht an World of Warcraft oder was? Ja, so ein bisschen in dem Stil, Alter. Eigentlich kann ich wollen machen den Orki Balboa. Du müsstest es sogar gerade so nennen. Wie hast du das gesagt? Der Brocky? Der Orki Balboa. Last breath. Ah, zu. Battle two. Fight! Na shit. Nicht gedruckt. Nein, daneben. Glücklicher. Ja was, mein Stock hat dich sehr verwünscht. Victory will not come easily. It must be seized. Ja, da hast du nicht gesehen, gerade. Battle three. Fight! Einfach durch dein Bein, du hast keinen Schaden genommen. Ja, ich bin anti-stockig. Hey, aber es reicht. Ich weiß. No, I don't wanna fun around. Das is not my, I don't like it. Scheiße, jetzt bist du im Killing-Modus, Alter, damn. Ja. Das Kann ist ich der auch Ulti-Modus vom Killing. Zieh es dir rein, er sieht so Gangster aus, Mann. Voll. Ja, so Saiyajin-mäßig. Ich schwöre, Alter, Mischung zwischen Super Saiyajin und Dings, da, der Sasuke, wenn er da sein Fluchmal hat, weißt Voll. Ja, Mann, weiter spammen, weiter spammen, weiter spammen. Ich darf nicht mehr angreifen können. Ich kann etwas können machen, Bro. Selber schuld. Ah, wart's ab, wart's ab. Los, spam mich weg! Sonst mach ich's! Au! Ja, Boom, was? shakalaka, motherfucker, booyaka! Victory will not come easily. Verarsche. It must be seized. Sense your movements. Fight! Don't fuck with Orki. Ah! No, don't do it. Just Aber don't. machen die das, was ich auch wollte machen da. Nein, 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 nein. Ah, ouch, in die Fresse gewinnt hat er, verdammt. Props an dich, Bro. Ich hab's probiert mit dem Zuspammen, du hast gewonnen. Absolut, Props an dich. Yeah. Ja, ist halt killig. Ey, ja, Mann. Hat aber Spaß gemacht, Alter. So müssen wir weiterfighten mit dem Zuspammen, Mann. So, Blubby Time. Blubby, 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 blubber. Blubby, blubby, blub, blub. Where is my knife? Ah, da. Im Käse. No, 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 das ist mein Bonmesser. Das kommt nicht in Käse rein. Ja, das wird schmecken. Nee. Grusig, Alter. Und dann ist irgendwie jedes Gras, das du rauchst, Cheese Haze oder so. Nachher nehme ich mal Talim und probiere die mit ihr zu spammen. Mach dich darauf bereit, Bro. Irgendwie geht es so besser, oder? Wenn man so weiß, was auf dich zukommt, dann ist es irgendwie weniger schlimm, wenn es passiert. Ja. So, wenn mir jetzt da irgendwie im Online einer einfach so zuspammt, man, boah, ich könnte so ausrasten, Alter. Aber wenn ich so voll dabei bin und dir so voll motivierend sage, los, spam mich zu, das macht's irgendwie besser. Musst auch probieren, wenn ich nachher mit der Talim irgendwann aufhöre, dich zuspammen, musst du mich anschreien, ich soll weitermachen. Ja, mal schauen. Oder wenn du dich aufregst, auch einfach anschreien, weitermachen! Wow, ouch. Hoppla, Missouri. Missouri, Missouri. Du Surimi. Die Subaru Shashimi? Ah, Impreza, Yamagashi. Ah, Yamaha Honda. Ey, pass auf, Yamaha Honda heißt, glaub ich, irgendwas. Yamaha Honda. Aber ich finde auch so geil. Also, look, die Wörter in Chinesisch für Brücke ist Q und für Blume ist Fa. Sag mal Blumenbrücke. Fuck you. Ja. Und das ist im Fall korrekt. That's not a joke, that's correct. Finde ich einfach so geil, Mann. Aber ist denn das Neuchinesisch, Altchinesisch, Mandarin oder? Ich glaube, das ist so das Standard-Chinesisch, wo normalerweise geredet wird. Weil jeder Chines, wo du fragst, sag mal das chinesische Wort Ja, für Blume, sagt er es ist Fa einfach ist. und für Brücke sagt er jeder Q. Und wenn man Q-Fa sagt, ist das falsch, oder? Dann heißt es Brückblume. Ja. Ja. I don't know, das tönt für mich nach einer speziellen Blumenart. Ja, was so Druck bildet, so. Ja, voll. Wo wiederum Blumenbrücke, Brücke voll Blumen ist. Also so nehme ich das auf. So ein Donutstrauch. Fängt an wachsen, bis er mal zugeht, oder? Tschuck. Ja, meine Lunge will gerade nicht wirklich kiffen. Dann geht's halt eine Ziege. Oh wow, ich habe mit dem Fuß aus Versehen mein Mikro ausgesteckt. Mega. Ja, plötzlich nicht mehr gehört. Ist okay, ist okay, ist okay. Ja. Ja, dann kannst du noch lang rufen. Ja. Fuck you. Blumenbrücke. Weißt du, ich Aber jetzt sag ich. rumfluchen und so und auf einmal kommt von mir der Nähe, lebst du eigentlich noch? Ab jetzt sag ich So, nur noch Blumenbrücke anstatt fick dich. Okay, Blumenbrücke. Ja, Mann. Blumenbrücke. Ich bin wieder ready. Ja, okay. Blumenbrücke ist die Welcome Brücke to the für dich stage of und mich. history Fuck you. retold. Ready, get fight. So, also. Den mal probieren da. Oder habe ich den schon probiert? Weiss nicht. Talim. Ja, aber warte, anstatt Talim nehme ich lieber da meinen Drachen wieder. Wo ist er? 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 Wo ist mein Drache? Wo ist mein Drache? Okay, dann Aber du Talim. hast gesagt, du nimmst Talim. Ja, Talim. Ich habe den Drachen gerade nicht gefunden. The wind is calling me. Aha, ist der Drache wieder als Talim Mine. Technik. Genau. Ja, ich darf wählen, okay. Ja, dann gehen wir da hin. Okay, Leute, sind ihr bereit für Gespäme? Wir beide spammen uns jetzt richtig auf die Fresse. Das hat irgendwie falsch gestöhnt. Streichen wir den Satz. Realize your ideals shall Zurückgespult. never end. Perfekt. Wegen, wieso hast du zurückgespult? Was ist passiert? Ich mag mich nicht erinnern. Mission is what matters. Ja, ich weiß auch nicht. Okay, super. Ja, dann lassen wir es. Battle one. Voll Fight startet. Ah, Scheiße! Nicht aufhören spammen, Bro, nicht aufhören. Geh mir ruhig auf den Sack. Du darfst einfach weitermachen. Wenn du mich jetzt wie vorher so voll drin hast, klick weiter, nicht aufhören. Genau. Ja, ich probiere ja, aber amigs spielst du nervt weg. Autsch. Und das ist der Kack. Come on. Ah, Schifteli! Yeah. Victory goes to the last one standing. Scheiße, Mann. Battle two. Jetzt zeig. So, oh shit. Fuck, natürlich habe ich immer grad dann schutzlos, wenn du grad drin bist. Ui, ui. Nein, nein. Nein, du Arsch! Fuck. Dann irgendwie würde wollen packen statt. Fight to your last breath. Ja, das darfst du bei Spammen nicht machen. Aber ich verklicke mich auch amig. Hau mir die Ulti rein, hau mir die Ulti rein. Ich blocke nicht, keine Angst. Ah, ja, okay, wenn ich... Ja, das... Sorry, ich habe nicht geblockt, das hast du gesehen. Das ist aber gut gesagt, wenn ich alle drei, hau drei, dann wird voll drei gewesen. Ich blocke nicht. Ja, okay, ich warte mal, bis ich kann. Fuck you. Blumenbrücke. Victory will not come easily. It must be seized. Battle four. Fight. Ja, aber jetzt schon wieder zwei Ultis bereit. Ja. Ah, Dreck. Gib dir mal eine Ulti. Bam, bam. Ja, ich muss aufholen da. Das ist so, das ist so. Yeah. Yeah. Da kommt ja noch einer. Au. Weakness. That's not cool. Ah, und mein Ulti ist wieder versaut worden, gemein. Victory will not come easily. Aber was habe ich denn gerade abgemacht? Ja, voll. Final Cool. Fight. Schon wieder, du Glücklicher. Jautsch. Ja, aber das war nicht der Ulti gewesen, mehr. Glück für dich. What? Ah. Scheiße. Scheiße. Ah, fuck. Victory and bask in the glory. You should be pleased I saw you as a threat. Aber der fightet auch nicht. Auch gut. Ja, der ist nice. Ja, der Grobian. Welcome to the stage of history retold. Ja, voll. Soul Let's of hula hoop. Hung. Should be a nice warm-up. It's time to party! Ah, der Hulkling. Ja, Mann. Mini-Hulkling. Der Long. Lang. Nennen wir ihn doch gerade Honk. Der Honk. Vom Link zum Honk. Everything that lives is designed to end. Well, guess I gotta clobber you. Ooh, I'm getting Tja, muss ich dich wohl verprügeln. Battle one. Fight! Aber wieso wird die immer gerade so einen langen Move? Voilà. Nein, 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 nein. Ja! Komm auch! Die ganze Arbeit. Er ist einfach nicht nachgesprungen. It must be Sorry, sorry. seized. Ehrenlos. Battle Tut mir leid. Schau, ich spring für dich. Hey, hey, schau mal, ich spring für dich. Oder auch nicht. Aber der Versuch ist es wert gewesen. Aber darfst versuchen dafür. Das ist lieb von dir. Ja, dann noch. Der Honk hat, ja. Last one standing. Der Honk hat gehonkt, Bro. Battle three. Fight! Honk if you're a Honk. Nein. Jetzt aber. Ah, fick dich doch da immer mit den drei gleichen Moves da. Honk, honk. Fight to your last breath. Ja, auf einem riesigen. Come on, come on, come on. Mit dir ich kannst auch gut spammen. Du musst nur dazu kommen, Bro. Ja, aber. Spam doch auch die anderen. Ich wollte dich begrapschen. Scream for me. Nein, ich will nicht. Beautiful. I think it's not that beautiful, but ja, okay. Just give up and die. Ich kann auch gerade wollen. Du Sack. Was soll das für ein Move? Wirklich, das Schwert einfach nicht führen, weißt du? Ja, Mann. Damn. Serious, so obviously I won. Honk, honk. Ja, meine lieben Zuschauer, was honkt so bei euch rum? Welcome to the stage of history retold. Ja, sorry. Die müssen da den Mario rein tun mit seinem Schraubenschlüssel. Das wäre eigentlich- Mario gegen Hank. Ich honk dich weg, Jung. Dann nehmen wir noch Mitze Katzenboy. Taki. This ought to be fun. Ja, zufällig. Easy. Spam, time, spam, time, spam, time, spam, time. So, mal schauen, was der Smoker da bekommt. Eine grosse Frage. Warriors cross swords beneath the gaze of the ancient gods. This place shall be your grave. Okay. Naja. Alright, I'm gonna enjoy this. Battle one. Könnte schlimmer sein. What? Scheiße. Yeah. What the fuck habe ich gegen den Hadouken gemacht? Aber was jetzt wie I don't fucking know! Victory goes to the last für one standing. Arsche? Kagebunshin no Jutsu. Battle two. Fight. Au! Aber ich bin doch weggehüpft. Ah, wieso machst du das nicht weiter mit dem Tak, Tak, Tak? Mach das weiter, mach das, wie habe ich das gemacht? Wow! What the? No! Ah, was? Ja, ich vergiss jedes Mal mitzuspringen, Mann. Ja, macht nicht. Muss mich noch dran gewöhnen. Au. Nein, genau noch blockt hat er. Scheiße. Nein! Perfekto. Au. Au. You missed your chance for mercy. Victory goes to the last one Das ist so eine standing. Fotze, Mann. Battle four. Fight. Look, I look cute. Very gay, but very cute. Ha? Du hast ja gar keinen Balken gehabt, um den kann man machen. Wieso? Doch, doch. Au, au, au. Nein, jetzt ist er gerade tatsächlich einfach den Lasso gesprungen. Fuck you. Springst einfach durch meine Schwert. Geil. Standing. Alter. Final battle. Oh, Moment, Moment. Ja. Ow. That was painful. Oh, Ja, fick dich. so, so. So geht das. Aber ich verstehe nicht, wieso du mitten in der Bewegung plötzlich kannst blocken. Also ganz ehrlich, ich check's nicht. Das sollte ja eigentlich nicht gehen. Mein Good for you, but I don't know. Äpple. Au. Nein, nein, nein. Ja. Yes! Verarscht. The battle is over. Aber wirklich, wie machst du das, Bro? So mit in der Bewegung blocken? Ja, auf X mehrmals antippen. The fuck, Alter, bei mir macht er das Steht nie. einfach nur einmal. Führt er zuerst immer seine Bewegung aus. Ja, mit der Bewegung noch dazu, irgendwie. Dann, so wie wenn er die Rolle machen würde, dann tut er schneller blocken. Ist damals, glaube ich, auch schon im Vieri so gewesen. Ah, alles klar. Dass wenn du dich bewegst zum X drücken, dann macht er es schneller. Okay. Weil er so wie halbe eben seine Rolle würde machen und dann würde wollen blocken, oder? Okay. Aber irgendwie überspringt es die Passage und dann pum, ist er schon blocken. Easy. Der Computer macht genau das Gleiche, habe ich vorher gemerkt, schon in der Kampagne da. Vom Boden aus blockt er sich sogar. Chieftain. Du bist am Boden, machst den Ulti, triffst ihn, pum, ist er am Blocken und schon wieder am Stehen und haut dich wieder voll weg. Soul of Yoshimitsu. I'm not running. Aber eben, ich frage mich da, die versteckten Charakter, welche das jetzt noch sind, die ich freischalten kann. Ja, das frage ich mich auch. Also gut, einer bei dir ist der Inferno, das ist der ultimative Gott, den kann man da aber nicht benutzen. Den kannst du nur so im Einzelspieler. Ja, der wäre zu OP. Wenn du da nicht auch einen Inferno hast, dann hast du keine Chance. Voll. The tragic fall of the cherry blossom magnifies its beauty as with life. Thou shalt be slain. Fine, I'll fight. Lol. Oh, da ist der gleiche Kampfstil. One. Ja. Fight. Ja, warte, dann können wir kurz etwas probieren. Gang raus. Da mit dem Heilen. Wie hast du das gemacht? Ich glaube, Dreieckli, Kreisli und nach oben mit dem Steuerkreuz. Achtung! Okay, Wir haben nur nur noch 26 Sekunden, ja. Ah, ja gut. Kommen wir zurück auf Planet Erde. Autsch. Zu früh loslassen. Verdammt. Wieso wieder zu früh loslassen? Victory will not come easily. It must be seized. I come with you! Fight. Ja, aber Autsch. Okay, der ist gut gewesen, Bro. Victory goes to the last one standing. Ja, das glaube ich, dir, dass das ein bisschen nervig war, gerade so. Aua! Aua! Mein Seele! Nein! Deine Seele. Yoshimizu, Seelenhunter! Au! Dreck. Ja, das. Wieso lasse ich schon wieder zu früh los? Mann. The battle is over. Show respect for the fallen who fought so bravely. Ich glaube, weil du gewusst hast, dass in dem Moment, wo ich dort gedrückt habe, ich etwas anderes wird drücken, weil ich es schon dreimal gemacht habe. Wahrscheinlich hat das dein Gehirn das unbeabsichtigt abgespeichert. So. Jetzt auch nur Glück gewesen, dass ich mit dem Auge gerade nochmal so getroffen habe. Das ist. Ja, I told you, the luck is on my side. But the skill's not. Welcome to the stage of history retold. Ja, nehmen wir doch da mal so einen Fetzer, oder? Der oder der? Ah, nehmen wir mal. Soul of Nightmare. Ist das ein Armring, den er hat, oder wie? Muss es auch nochmal sehen. Warriors' spirits are forged below the never-ending skies. Da ist er ja wieder. Schon wieder. Ah, das da, nein, das ist, Dings, das sind Händchen. Sehen da nur so fett aus, weil er so fette Unterarme hat. Was? Ist doch nicht normal, ey. Denkt ihr ja, das ist der Nightmare, den ich da zu zählen To habe. your last breath. Wenn ich Ja, mit dem Schwert trotzdem. verwünsche, dann habe ich die verwünscht, dann ist gewiss. Ich bin erstaunlich schnell. Ja, eben, finde ich auch gerade. Ist mir jetzt gerade in dem Moment erst aufgefallen. Das ist strange. Da eben, so Moves macht doch der Nightmare eigentlich langsamer. Au. Come on. Ja. Scheißen. Au! Ah! Fress. Tatsächlich würdest du Nightmare so wirklich umbringen. Ich meine, wenn du seine Seele kannst rausziehen, dann ist nichts mehr dort. Last breath. Battle 3. Fight! Oder dann ist es vielleicht einfach wieder der Siggi. Au. Deine Seele. Scheißen. Ja, ey. Au! What happened? Fight to your last Jetzt habe ich gemeint, dass ich den versaut habe. Ich auch? Nö, das ist gut getroffen. Fight! Ich nicht so. Nehmen das. Tja, du kommst schon weiter, als ich gedacht habe, gerade. Au. Komm on, mach noch was Cooles. Nein! Scheiße. Claim Oh, victory. ja. Aber ich habe mir jetzt gerade noch überlegt, vielleicht bin ich schneller geworden, weil ich da das Schwert so überpowert habe, weißt du? Da mit der Attacke, anstatt dass ich da den Dings Spezialmove gemacht habe. Vielleicht hat das mein Angriffstempo erhöht. Ja. So gut, nehmen wir den nächsten Fett so. Welcome to the stage of history retold. Da bist jetzt du dran. Soul of Zasalamel. Ah, ich habe immer gemeint, der heißt Sasamel, nicht Sasalamel. I will end this nightmare. Achso, ich müsste. Ja. Nicht zufällig. Mama. Mama Zufall. Wir warten. Nein. Bitte schneller laden. Nein. The tragic fall of the cherry blossom magnifies its beauty as with Ja, das ist absolut der perfekte Hintergrund für einen Kampf wie den da. Why hasten Der Reaper, der sich den Siggi will holen. Battle one. Fight! Au. Au. No chance, bro. Damn. Au. Damn it. So, hart, hart. Ja, Mann, der Siggi ist böse, Alter. Schon als Siggi und dann noch da mit der Kraft vom Soul Calibur. Shit, shit. Ey, ey. Aua. Aua. Au. Au. Ach, komm schon. Ja, Victory will Damn not it. come easily. It must be seized. Ich will nicht sterben. Three. Fight! Ja, was? Yeah. Bam, Alter. Ah, falscher Knopf. Nein, ich hab's versaut. Was versaut? Ja, ich kann dir nochmal den Welle reinhauen. Aber wie du gesehen hast, ich bin ein bisschen zu weit weg gewesen. Au. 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 What the fuck habe ich gerade gemacht? Hey, zum Glück hast du gerade nicht zugehauen. Ah, Scheiße. Oh, dein Sieg. Damn it. The battle is over. Ich will nicht sterben. Who fought so bravely. Reaper konnte nicht holen den Siggi. Siggi bleibt Siggi. Voll. Und zieht gerade weiter. Also Jo. doppeldeutig gemeint, oder mit der Zeit weiter. Ah ja, eh, oder? Falls. Nur, Welcome dass to the der stage Sigi of kein history Sigi ist. retold. Er raucht Frieden. Die Friedenspflanze. Soul of Maxi. I've got this. Nunchaku Billy, der Das ist der Maxi, Bro. Er kennt Ja, ihn nicht. Ja, ich weiß, er hat ein bisschen eine neue Frisur, aber. Ah, das ist das andere Pferd von dem anderen Billy the Kid The da, oder? Memories of ancient battles slumber, eternally unknown. Also ich weiß nicht, ob es sich würde empfehlen, probieren darauf zu reiten. Boring, just like the rest of Ja, nicht mehr, nicht mehr. Battle one. Fight! Eben, er hat Billy the Kid weggekickt. Hat die Schnauze voll gehabt. Aber der sieht ja aus, warte, ich bin gerade voll dekonzentriert wegen dem Rumhüpfen. Zu geil, warte, er zu geil. Ich bin auch gerade der Maxi, aha. Ja, Mann. Okay, dann let's go. Let's dance together. Hi. What? Ja, warte. What? Ja, warte. Okay. Stand to your last breath. Mann, nee. Pow, pow. Ist geil, gell? Oh, das habe ich auch einstellen bei, weil ich den Kinnick schon versucht zu machen. Oh, Ficke. Nein, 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 nein. Ha, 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 ha. Shit. Nein. Aber weißt, ich blocke und es macht amigs nichts, obwohl es perfekt abblockt. Wie da. Er hat abblockt und boom, tot. Das ist weil wegen Pferde Maxi. Die Pfauer des Perdes. Umgekehrt. Go get some rest. Gibt er mir gerade nochmal. Schmerzhaft. In die Pferdefresse. Rest. Yeah, right. Ja, aber das war fies. Ajo! Claim victory and bask in the glory. Messing with me is just stupid. Ich sehe nicht mal, wie sich Kopf durch. Ich schwöre. Aber man kann sich alles andere oben dran jetzt noch vorstellen, weißt du, so halb menschliche Glatze. So, ja, halb menschliche Augen, Glatze, ein paar Härchen drauf. So, ein bisschen wie Irokese, oder damit es nachher keine Kinder runter kann. Ja, eh, oder? Könige, Mann. König. Die Gönnung des Jahres, Alter. Welcome to the stage of history retold. Soul of Song Mina. Ah, hätte ich müssen wählen, scheiße. Ja, so. What's the meats? What's the meats? What's that meats? Mietz. Wie ist dein Name? Mietz. Wieso hast du den gemacht mit Wollochrollen? Das wäre doch viel geiler gewesen. Ja, aber dann hätte ich ihn nicht benutzt. Hey, can I kill this one? Oh, bekomme ich das? I'm gonna enjoy this. Battle one. Fight! Meats. Dann haltet sich einer da für den King. Hand für mich den Hula Hoop. Bam! Alter, läuft gut mit Spammen, Mann. Victory goes to the last one standing. Battle two. Fight! Ich fuchtel jetzt mit dem Speer um. Wenn du reinläufst, bist du selber schuld. Ah, fuck. Au. Nicht ouchen, der Mizi. Autsch. Doch. Hast du mich kaputt gemacht? Halt dich verarschen. Halt dich Geil, oder? verarschen. Standing. Oh nice, Mann. Ich hab's ihm fast selber verhängt. Ich hab das nicht mehr gewusst. Sau geil. Es sieht doch einfach nice aus, Mann. Ja, du aber. Ja, deine Charakter sind alle so schnell, Mann. Das ist irgendwie. Spiele ich irgendwie. What the fuck? Claim victory and bask in the glory. I might have a position open for you. Miau. Look at this shit. Ah, Leute, ich würde sagen, kurze Bonpause wieder. Ja, ich huste schon los, bevor ich geraucht habe. Dieser gut. So, ich habe gesmokelt. You ready? Jo. Die sehr gut. So, mal schauen, was wir noch zu bieten haben. Retold. Ja, dann nehmen wir das Ding da, oder? Soul of Astaroth. I'm not running. Wise choice. Oh shit. Was wäre ein Platz da? Voll. Ist irgendein verrückter, ja eben verrückter alter Farmer. Solange da in der Speise da irgendwas. Ja, wenn du gewinnst, kriegst du es über. Wenn du verlierst, dann ab in die Gruft mit dir. Warriors cross swords beneath the gaze of the ancient gods. Let the power of my words sink into your soul. Fine. Was zum Fick ist das? Wo bin ich da? Lass mich in Ruhe. Geben mir mein Geld für meine Farm. Geh weg, geh weg! Ich will nur mein Geld. Au! Au! Jetzt wird mir da auch noch gehauen. Geh weg, hau ab! Au! Au! Au, wer bist du? Au, hör auf! Au! Au! Sasala Madalena. Sasa Mahamala Shamala Tabahamala. Was? Wer bist du? Masa Shamala Hamala. Au. Ich muss meine Farm retten. Ich muss zurück und als Geist auf der Farm spuken. What? Damn it! Meine Farm. Fight to your last Ja, breath. die wird nachher auch noch abgefackelt voll. Niemals, ich steh wieder. Bam. It's all over. I won't die. Kann man die Deckung nachlassen. Das wird Hui, ich bring dich an den Toten um. Victory will not come easily. Ja, eben, jetzt geht der komplett durch. Battle four. Fight! Wieso sieht's da unten aus wie dort oben? Wieso? Ja, Was wenn ist wir da los? Komm da hin. No, I don't want to. Ich hab's versaut, verdammt. Nicht, damn it. Aber ich habe den falsch gemacht. That's true. It's all over. Das hat grad so wirklich da fliegen. Shit! Meine Farm! Es gibt keine Farm. Weil ich hier zu degradiert. Ja, das ist ja nicht so nah. Das juckt mich nicht, ich muss zurück gehen spuken. Ich habe abgewehrt, das kann es nicht geben. Das war der Farmer Salto. Nein! Das war der richtige. Oh fuck. Hau noch zwei, dreimal mehr drauf. Au! Oh nein. Nein! Meine Farm! Battle is over. Show respect for the fallen you fought so Gibt es bald. Nein, ich habe dich nicht gekillt. Jetzt ab in die Gruft mit dir. Ich gehe arbeiten da. So, zurück zum Raum. Welcome to the stage of history retold. Mein Raum ist geräumiger, als man denkt. Mein Raum. Ja, weißt du was, nehmen wir da nochmal hin da. Maxi. Wird gegreenmufft. Oh, Servelantes. Ah shit, das war der Green Muft. Nein, nicht die Asras-Söhne. Richtig offen mit dem. Mit dem anderen Move auch. Dem grünen Move da. Minimuff! Ah, die Müffler, ehrlich. Ich schwöre, die Muffelfamilie, Mann. Ich muss noch eine Mama-Muff machen. You done talking yet? Battle Yes, I'm done talking yet. Haha, haha, haha. Ah. Nein, falsche Seite, wo machst du? Warum du rennen weg von mir? Aua, hör auf mich schiessen, das habe ich nicht gern. Ein Schlitze halt. Das ist okay, das kann ich akzeptieren. It must be seized. Battle two. Fight! Ah, shit. Komm in dein Modus, Jay, komm in dein Modus, komm in den Modus. Modus on. Ah, wie ist das jetzt wieder gegangen? Die ist nicht fertig. Fuck you. Hajo! Victory Müffelmodus. goes to the last one standing. Battle That's der Müffelmodus. Auch Müffler genannt. Ja, wer? Schön blockt, Bro. Ich will nicht raus. Ich will nicht schon jetzt sterben. Nein! Scheiß Servalantes, Victory will Mann. not come Ja, easily. ist halt ein Pirat, hä? Seized. Und Und runter von der Planke. Das habe ich im Fall auch gerade gedrückt, Bro. Au. Heftig. Jetzt habe ich gerade Schiss gehabt, dass ich da rausgehe. Das ist zum Glück gerade die Wand. Ja, voll. Ich hau dich in eine von der einzigen vier Mini-Wände rein, Mann. War so klar. Ach komm. Mann. Stand. Fight to your last breath. Immer meine Ultis versauen. Da, Final. Ja, aber... Au. Ah, verdammt. Dreck. Ey! Oh no. Yeah. Scheiße. Das war das Ende. Oh nein, noch nicht ganz. Nicht ganz. Cool. Aber jetzt. Auf dem Spiel ist Es hat sich ausgemuffelt. Show respect. So, aber Bro, ich würde sagen, jetzt machen wir noch einen Kampf und dann machen wir mal Ende für heute. Also ich zumindest. Zurück Ja, zur bin auch Raum. dabei. Ja, eh. Langsam da, voll müde vom Drucken. Ja, ist ja schon 3 am Morgen, Alter. Ja, was? Ja. Also 20 vor. Tiefste Welcome Liebe. to the stage of history retold. Ja, dann machen wir noch einen epischen Fight irgendwie. Easy. So einen Doppelcharakter-Fight irgendwie. Oder Ja, dann müssten wir schnell entscheiden, welche. Ja, sag du einen. Nehmen wir den Grow. Soul of Du wo ist er jetzt? Wow. Neben der Mitte. Rechts neben dran. Haben. The target is mine. Wow, was soll die Rüstung? Ein Cheater. Na, wart's ab, wenn ich dann alles auf Rüstung habe und so Sachen. Now, Ja, the noble ja, wolves dann carve siehst du their auch cool aus. souls into their swords. My mission is what matters. Ja, bringen die nicht ein bisschen Bonus oder so beim Fighten? Nein, Battle one. Fight. nicht mehr. Shit, Brudi, shit. Gut. Ich bin gut. Damn, bre, damn. Victory Du will wurdest not come gegrobt. easily. It must be seized. Battle two. Fight. Battle kann du! Hör auf immer ausweichen am Anfang. Ja, ich weiss einfach, dass du oft gerade trist bist, drum. Und ich den ersten Schlag so versau, wenn ich gerade trist bin, drum muss ich irgendwie... Ah, scheiße. Stand. Fight to your last breath. Battle three. Fight. Nein. Macht jetzt auch nicht so viel am Anfang. Keine 40%, aber Ja, ja, siehst du. machen wir eben wieder gleichen Stand. Curse your weakness. Nein, genau, wenn ich den mache jetzt. Fies. Was hast du schon wieder einen? Ich sehe dich oben immer null, wenn du amigs einen machst. Ich weiß es nicht. Ich bin nicht ausgewichen, ich habe nur geblockt. Victory. Aber lustig, wie du da einfach da hier vorbei bist. Ich verstehe nicht. Braucht Soul Knight eine Brille? Oder sieht er zu wenig mit dieser Maske? Shit, shit. Ja, wow. Autsch. So. Au. Ah, Schiffterli. Nö, wieso hat's mir jetzt nicht noch den, genau den und jetzt noch den. Ja, was? Ach komm, als ob. Und bei mir blockt er mal wieder überhaupt nicht. Voll easy. Fies. Atone for the sin of weakness. Ich bin so. The battle is over. Show respect for the fallen who fought so bravely. Extermination complete. Proceeding to the next mission. Okay. So, Leute, dann wünsche ich euch einen schönen Abend. Schlaft gut und bis zum nächsten Mal. Euer Green Jay. Und morgen gibt's dann einen coolen Little Hope Stream. Und ich werde dann für das meine Cam da wieder aufstellen und so. Und ja, dann sehen wir dort auch mal, wie das dann im Zweispieler-Modus läuft. So. Bin gespannt, freue mich drauf. Könnte cool werden. Aber hast du nicht schon einen von den anderen mal mit dem Slendfu? Ja, voll, aber Little Hope habe ich noch mit niemandem. Aha. Voll. Nein. Gut. Leute, in dem Fall. Ich verabschiede mich. Gute Nacht. Peace!